Welcome to this Spanish listening training session. Here, we will help you improve your Spanish listening comprehension through a simple Spanish story. Please follow the course structure, focus on listening, and try to repeat the reading parts. By the end of the course, you will surely notice significant progress. Let's get started. Listen without subtitles. Me llamo Daniel, y el verano pasado visité a mi abuelo. Él vive en un pequeño pueblo, y el viaje duró 5 horas. El camino era largo y sinuoso, pero el paisaje era hermoso. Llegué por la tarde, y mi abuelo me recibió con calidez. La casa era pequeña pero acogedora, y tenía un gran jardín. El sol se estaba poniendo, y el cielo se volvió de un naranja suave. Nos sentamos en el jardín, y escuchamos cantar a los pájaros. El abuelo señaló el horizonte, y sonrió con dulzura. La brisa de la tarde era fresca, y llevaba el aroma de las flores. Decidimos entrar a la casa, y el abuelo preparó un poco de té. El té estaba caliente, y su aroma llenó la habitación. El abuelo tomó un sorbo, y cerró los ojos con satisfacción. Hablamos sobre el pasado, y el abuelo compartió sus recuerdos. El reloj marcó las 9, y decidimos ir a dormir. La noche estaba tranquila, y las estrellas brillaban en el cielo. Listen with subtitles. Me llamo Daniel, y el verano pasado visité a mi abuelo. Él vive en un pequeño pueblo, y el viaje duró 5 horas. El camino era largo y sinuoso, pero el paisaje era hermoso. Llegué por la tarde, y mi abuelo me recibió con calidez. La casa era pequeña pero acogedora, y tenía un gran jardín. El sol se estaba poniendo, y el cielo se volvió de un naranja suave. Nos sentamos en el jardín, y escuchamos cantar a los pájaros. El abuelo señaló el horizonte, y sonrió con dulzura. La brisa de la tarde era fresca, y llevaba el aroma de las flores. Decidimos entrar a la casa, y el abuelo preparó un poco de té. El té estaba caliente, y su aroma llenó la habitación. El abuelo tomó un sorbo, y cerró los ojos con satisfacción. Hablamos sobre el pasado, y el abuelo compartió sus recuerdos. El reloj marcó las 9, y decidimos ir a dormir. La noche estaba tranquila, y las estrellas brillaban en el cielo. Start the lesson. Me llamo Daniel, y el verano pasado visité a mi abuelo. Me llamo Daniel, y el verano pasado visité a mi abuelo. My name is Daniel, and last summer I visited my grandfather. Me llamo Daniel. Y. El verano pasado visité a mi abuelo. Me llamo Daniel. Me llamo Daniel. Me llamo Daniel. Me llamo Daniel. Y el verano pasado visité a mi abuelo. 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 Me llamo Daniel, y el verano pasado visité a mi abuelo. Me llamo Daniel, y el verano pasado visité a mi abuelo. Él vive en un pequeño pueblo, y el viaje duró 5 horas. Él vive en un pequeño pueblo, y el viaje duró 5 horas. He lives in a small village, and the journey took 5 hours. Él vive en un pequeño pueblo. Y. El viaje duró 5 horas. Él vive en un pequeño pueblo. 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 Y el viaje duró 5 horas.
y el viaje duró 5 horas. Y el viaje duró 5 horas. Y el viaje duró 5 horas. Él vive en un pequeño pueblo, y el viaje duró 5 horas. Él vive en un pequeño pueblo, y el viaje duró 5 horas. El camino era largo y sinuoso, pero el paisaje era hermoso. El camino era largo y sinuoso, pero el paisaje era hermoso. The road was long and winding, but the scenery was beautiful. El camino era largo y sinuoso, pero el paisaje era hermoso. El camino era largo y sinuoso. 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 Pero el paisaje era hermoso. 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 El camino era largo y sinuoso, pero el paisaje era hermoso. El camino era largo y sinuoso, pero el paisaje era hermoso. Llegué por la tarde, y mi abuelo me recibió con calidez. Llegué por la tarde, y mi abuelo me recibió con calidez. I arrived in the afternoon, and my grandfather greeted me warmly. Llegué por la tarde. Y. Mi abuelo me recibió con calidez. Llegué por la tarde. Llegué por la tarde. Llegué por la tarde. Llegué por la tarde. Mi abuelo me recibió con calidez. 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 Llegué por la tarde, y mi abuelo me recibió con calidez. Llegué por la tarde, y mi abuelo me recibió con calidez. La casa era pequeña pero acogedora, y tenía un gran jardín. La casa era pequeña pero acogedora, y tenía un gran jardín. The house was small but cozy, and it had a big garden. La casa era pequeña, pero acogedora. Y. Tenía un gran jardín. La casa era pequeña pero acogedora. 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 Y tenía un gran jardín. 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 La casa era pequeña pero acogedora, y tenía un gran jardín. La casa era pequeña pero acogedora, y tenía un gran jardín. El sol se estaba poniendo, y el cielo se volvió de un naranja suave. El sol se estaba poniendo, y el cielo se volvió de un naranja suave. The sun was setting, and the sky turned a soft orange. El sol se estaba poniendo. Y. El cielo se volvió de un naranja
Suave. El sol se estaba poniendo. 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 Y el cielo se volvió de un naranja suave. Y el cielo se volvió de un naranja suave. Y el cielo se volvió de un naranja suave. Y el cielo se volvió de un naranja suave. El sol se estaba poniendo, y el cielo se volvió de un naranja suave. El sol se estaba poniendo, y el cielo se volvió de un naranja suave. Nos sentamos en el jardín, y escuchamos cantar a los pájaros. Nos sentamos en el jardín, y escuchamos cantar a los pájaros. We sat in the garden, and we listened to the birds singing. Nos sentamos en el jardín. Y. Escuchamos cantar a los pájaros. Nos sentamos en el jardín. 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 Y escuchamos cantar a los pájaros. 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 Nos sentamos en el jardín, y escuchamos cantar a los pájaros. Nos sentamos en el jardín, y escuchamos cantar a los pájaros. El abuelo señaló el horizonte, y sonrió con dulzura. El abuelo señaló el horizonte, y sonrió con dulzura. Grandpa pointed at the horizon, and he smiled gently. El abuelo señaló el horizonte. Y. Sonrió con dulzura. El abuelo señaló el horizonte. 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 Y sonrió con dulzura. Y sonrió con dulzura. Y sonrió con dulzura. Y sonrió con dulzura. El abuelo señaló el horizonte, y sonrió con dulzura. El abuelo señaló el horizonte, y sonrió con dulzura. La brisa de la tarde era fresca, y llevaba el aroma de las flores. La brisa de la tarde era fresca, y llevaba el aroma de las flores. The evening breeze was cool, and it carried the scent of flowers. La brisa de la tarde era fresca, y llevaba el aroma de las flores. La brisa de la tarde era fresca. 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 Y llevaba el aroma de las flores. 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 La brisa de la tarde era fresca, y llevaba el aroma de las flores. La brisa de la tarde era fresca, y llevaba el aroma de las flores. Decidimos entrar a la casa, y el abuelo preparó un poco de té. Decidimos entrar a la casa, y el abuelo preparó un poco de té.
We decided to go inside, and Grandpa made some tea. Decidimos entrar a la casa. Y. El abuelo preparó un poco de té. Decidimos entrar a la casa. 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 Y el abuelo preparó un poco de té. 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 Decidimos entrar a la casa, y el abuelo preparó un poco de té. Decidimos entrar a la casa, y el abuelo preparó un poco de té. El té estaba caliente, y su aroma llenó la habitación. El té estaba caliente, y su aroma llenó la habitación. The tea was warm, and its aroma filled the room. El té estaba caliente. Y. Su aroma llenó la habitación. El té estaba caliente. El té estaba caliente. El té estaba caliente. El té estaba caliente. Su aroma llenó la habitación. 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 El té estaba caliente, y su aroma llenó la habitación. El té estaba caliente, y su aroma llenó la habitación. El abuelo tomó un sorbo, y cerró los ojos con satisfacción. El abuelo tomó un sorbo, y cerró los ojos con satisfacción. Grandpa took a sip, and he closed his eyes in satisfaction. El abuelo tomó un sorbo. Y. Cerró los ojos con satisfacción. El abuelo tomó un sorbo. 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 Y cerró los ojos con satisfacción. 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 El abuelo tomó un sorbo, y cerró los ojos con satisfacción. El abuelo tomó un sorbo, y cerró los ojos con satisfacción. Hablamos sobre el pasado, y el abuelo compartió sus recuerdos. Hablamos sobre el pasado, y el abuelo compartió sus recuerdos. We talked about the past, and Grandpa shared old memories. Hablamos sobre el pasado. Y. El abuelo compartió sus recuerdos. Hablamos sobre el pasado. Hablamos sobre el pasado. Hablamos sobre el pasado. Hablamos sobre el pasado. Y el abuelo compartió sus recuerdos. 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 Hablamos sobre el pasado, y el abuelo compartió sus recuerdos. Hablamos sobre el pasado, y el abuelo compartió sus recuerdos. El reloj marcó las 9, y decidimos ir a dormir.
El reloj marcó las 9, y decidimos ir a dormir. The clock struck 9, and we decided to go to bed. El reloj marcó las 9. Y decidimos ir a dormir. El reloj marcó las 9. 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 Y decidimos ir a dormir. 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 El reloj marcó las 9, y decidimos ir a dormir. El reloj marcó las 9, y decidimos ir a dormir. La noche estaba tranquila, y las estrellas brillaban en el cielo. La noche estaba tranquila, y las estrellas brillaban en el cielo. The night was quiet, and the stars shone brightly in the sky. La noche estaba tranquila. Y las estrellas brillaban en el cielo. La noche estaba tranquila. La noche estaba tranquila. La noche estaba tranquila. La noche estaba tranquila. Y las estrellas brillaban en el cielo. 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 La noche estaba tranquila, y las estrellas brillaban en el cielo. La noche estaba tranquila, y las estrellas brillaban en el cielo. Testing your listening. Me llamo Daniel, y el verano pasado visité a mi abuelo. Él vive en un pequeño pueblo, y el viaje duró 5 horas. El camino era largo y sinuoso, pero el paisaje era hermoso. Llegué por la tarde, y mi abuelo me recibió con calidez. La casa era pequeña pero acogedora, y tenía un gran jardín. El sol se estaba poniendo, y el cielo se volvió de un naranja suave. Nos sentamos en el jardín, y escuchamos cantar a los pájaros. El abuelo señaló el horizonte, y sonrió con dulzura. La brisa de la tarde era fresca, y llevaba el aroma de las flores. Decidimos entrar a la casa, y el abuelo preparó un poco de té. El té estaba caliente, y su aroma llenó la habitación. El abuelo tomó un sorbo, y cerró los ojos con satisfacción. Hablamos sobre el pasado, y el abuelo compartió sus recuerdos. El reloj marcó las 9, y decidimos ir a dormir. La noche estaba tranquila, y las estrellas brillaban en el cielo. Listen without subtitles. El sol de la mañana se levantó, y el aire se sentía fresco y puro. Desayunamos juntos, y el abuelo hizo sus panqueques especiales. Después de comer, salimos afuera, y dimos un paseo por el parque. Los árboles se mecían suavemente, y el canto de los pájaros llenaba el aire. El abuelo se detuvo, y respiró profundamente. Sonrió suavemente, y sus ojos se llenaron de recuerdos. Seguimos caminando, y la brisa de la mañana era refrescante. El abuelo señaló un viejo banco, y decidimos sentarnos. El parque estaba tranquilo, y algunos corredores pasaban. Observamos los pájaros, y el abuelo compartió una historia de su infancia. El sol de la mañana brillaba intensamente, y la ciudad despertaba lentamente. Nos levantamos del banco, y el abuelo estiró los brazos. Era hora de regresar a casa, y caminamos hacia la estación de metro. El tren llegó rápidamente, y subimos a bordo. Al sentarnos, el abuelo sonrió, sintiéndose agradecido por el día. Listen with subtitles. El sol de la mañana se levantó, y el aire se sentía fresco y puro.
Desayunamos juntos, y el abuelo hizo sus panqueques especiales. Después de comer, salimos afuera, y dimos un paseo por el parque. Los árboles se mecían suavemente, y el canto de los pájaros llenaba el aire. El abuelo se detuvo, y respiró profundamente. Sonrió suavemente, y sus ojos se llenaron de recuerdos. Seguimos caminando, y la brisa de la mañana era refrescante. El abuelo señaló un viejo banco, y decidimos sentarnos. El parque estaba tranquilo, y algunos corredores pasaban. Observamos los pájaros, y el abuelo compartió una historia de su infancia. El sol de la mañana brillaba intensamente, y la ciudad despertaba lentamente. Nos levantamos del banco, y el abuelo estiró los brazos. Era hora de regresar a casa, y caminamos hacia la estación de metro. El tren llegó rápidamente, y subimos a bordo. Al sentarnos, el abuelo sonrió, sintiéndose agradecido por el día. Start the lesson. El sol de la mañana se levantó, y el aire se sentía fresco y puro. El sol de la mañana se levantó, y el aire se sentía fresco y puro. The morning sun rose, and the air felt crisp and fresh. El sol de la mañana se levantó. Y el aire se sentía fresco. Y puro. El sol de la mañana se levantó. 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 Y el aire se sentía fresco y puro. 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 El sol de la mañana se levantó, y el aire se sentía fresco y puro. El sol de la mañana se levantó, y el aire se sentía fresco y puro. Desayunamos juntos, y el abuelo hizo sus panqueques especiales. Desayunamos juntos, y el abuelo hizo sus panqueques especiales. We had breakfast together, and Grandpa made his special pancakes. Desayunamos juntos. Y el abuelo hizo sus panqueques especiales. Desayunamos juntos. Desayunamos juntos. Desayunamos juntos. Desayunamos juntos. Y el abuelo hizo sus panqueques especiales. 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 Desayunamos juntos, y el abuelo hizo sus panqueques especiales. Desayunamos juntos, y el abuelo hizo sus panqueques especiales. Después de comer, salimos afuera, y dimos un paseo por el parque. Después de comer, salimos afuera, y dimos un paseo por el parque. After eating, we went outside and took a walk in the park. Después de comer, salimos afuera. Y dimos un paseo por el parque. Después de comer, salimos afuera. Después de comer, salimos afuera. Después de comer, salimos afuera. Después de comer, salimos afuera.
Y dimos un paseo por el parque. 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 Después de comer, salimos afuera, y dimos un paseo por el parque. Después de comer, salimos afuera, y dimos un paseo por el parque. Los árboles se mecían suavemente, y el canto de los pájaros llenaba el aire. Los árboles se mecían suavemente, y el canto de los pájaros llenaba el aire. The tree swayed gently, and the sound of birds filled the air. Hablamos sobre el pasado. Y el abuelo compartió sus recuerdos. Los árboles se mecían suavemente. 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 Y el canto de los pájaros llenaba el aire. Y el canto de los pájaros llenaba el aire. Y el canto de los pájaros llenaba el aire. Y el canto de los pájaros llenaba el aire. Los árboles se mecían suavemente, y el canto de los pájaros llenaba el aire. Los árboles se mecían suavemente, y el canto de los pájaros llenaba el aire. El abuelo se detuvo, y respiró profundamente. El abuelo se detuvo, y respiró profundamente. Grandpa stopped walking, and he took a deep breath. El reloj marcó las 9. Decidimos ir a dormir. El abuelo se detuvo. El abuelo se detuvo. El abuelo se detuvo. El abuelo se detuvo. Y respiró profundamente. Y respiró profundamente. Y respiró profundamente. Y respiró profundamente. El abuelo se detuvo, y respiró profundamente. El abuelo se detuvo, y respiró profundamente. Sonrió suavemente, y sus ojos se llenaron de recuerdos. Sonrió suavemente, y sus ojos se llenaron de recuerdos. He smiled softly, and his eyes filled with memories. La noche estaba tranquila. Y las estrellas brillaban en el cielo. Sonrió suavemente. Sonrió suavemente. Sonrió suavemente. Sonrió suavemente. Y sus ojos se llenaron de recuerdos. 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 Sonrió suavemente, y sus ojos se llenaron de recuerdos. Sonrió suavemente, y sus ojos se llenaron de recuerdos. Seguimos caminando, y la brisa de la mañana era refrescante. Seguimos caminando, y la brisa de la mañana era refrescante. We continued walking, and the morning breeze felt refreshing. El sol de la mañana se levantó. Y el aire se sentía fresco
Y. Puro. Seguimos caminando. Seguimos caminando. Seguimos caminando. Seguimos caminando. Y la brisa de la mañana era refrescante. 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 Seguimos caminando, y la brisa de la mañana era refrescante. Seguimos caminando, y la brisa de la mañana era refrescante. El abuelo señaló un viejo banco, y decidimos sentarnos. El abuelo señaló un viejo banco, y decidimos sentarnos. Grandpa pointed at an old bench, and we decided to sit down. Desayunamos. Juntos. Y. El abuelo hizo sus panqueques especiales. El abuelo señaló un viejo banco. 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 Y decidimos sentarnos. Y decidimos sentarnos. Y decidimos sentarnos. Y decidimos sentarnos. El abuelo señaló un viejo banco, y decidimos sentarnos. El abuelo señaló un viejo banco, y decidimos sentarnos. El parque estaba tranquilo, y algunos corredores pasaban. El parque estaba tranquilo, y algunos corredores pasaban. The park was peaceful, and a few joggers passed by. Después de comer, salimos afuera. Y. Dimos un paseo por el parque. El parque estaba tranquilo. El parque estaba tranquilo. El parque estaba tranquilo. El parque estaba tranquilo. Y algunos corredores pasaban. Y algunos corredores pasaban. Y algunos corredores pasaban. Y algunos corredores pasaban. El parque estaba tranquilo, y algunos corredores pasaban. El parque estaba tranquilo, y algunos corredores pasaban. Observamos los pájaros, y el abuelo compartió una historia de su infancia. Observamos los pájaros, y el abuelo compartió una historia de su infancia. We watched the birds, and Grandpa shared a childhood story. Observamos los pájaros. Y. El abuelo compartió una historia de su infancia. Observamos los pájaros. Observamos los pájaros. Observamos los pájaros. Observamos los pájaros. Y el abuelo compartió una historia de su infancia. Y el abuelo compartió una historia de su infancia. Y el abuelo compartió una historia de su infancia. Y el abuelo compartió una historia de su infancia. Observamos los pájaros, y el abuelo compartió una historia de su infancia. Observamos los pájaros, y el abuelo compartió una historia de su infancia. El sol de la mañana brillaba intensamente, y la ciudad despertaba lentamente.
El sol de la mañana brillaba intensamente, y la ciudad despertaba lentamente. The morning sun shone brightly, and the city slowly came to life. El sol de la mañana brillaba intensamente. Y la ciudad despertaba lentamente. El sol de la mañana brillaba intensamente. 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 Y la ciudad despertaba lentamente. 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 El sol de la mañana brillaba intensamente, y la ciudad despertaba lentamente. El sol de la mañana brillaba intensamente, y la ciudad despertaba lentamente. Nos levantamos del banco, y el abuelo estiró los brazos. Nos levantamos del banco, y el abuelo estiró los brazos. We stood up from the bench, and Grandpa stretched his arms. Nos levantamos del banco. Y el abuelo estiró los brazos. Nos levantamos del banco. Nos levantamos del banco. Nos levantamos del banco. Nos levantamos del banco. Y el abuelo estiró los brazos. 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 Nos levantamos del banco, y el abuelo estiró los brazos. Nos levantamos del banco, y el abuelo estiró los brazos. Era hora de regresar a casa, y caminamos hacia la estación de metro. Era hora de regresar a casa, y caminamos hacia la estación de metro. It was time to head home, and we walked towards the subway station. Era hora de regresar a casa. Y caminamos hacia la estación de metro. Era hora de regresar a casa. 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 Caminamos hacia la estación de metro. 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 Era hora de regresar a casa, y caminamos hacia la estación de metro. Era hora de regresar a casa, y caminamos hacia la estación de metro. El tren llegó rápidamente, y subimos a bordo. El tren llegó rápidamente, y subimos a bordo. The train arrived quickly, and we stepped inside. El tren llegó rápidamente. Y subimos a bordo. El tren llegó rápidamente. El tren llegó rápidamente. El tren llegó rápidamente. El tren llegó rápidamente. Y subimos a bordo. Y subimos a bordo. Y subimos a bordo. Y subimos a bordo. El tren llegó rápidamente, y subimos a bordo.
El tren llegó rápidamente, y subimos a bordo. Al sentarnos, el abuelo sonrió, sintiéndose agradecido por el día. Al sentarnos, el abuelo sonrió, sintiéndose agradecido por el día. As we sat down, Grandpa smiled, feeling grateful for the day. Al sentarnos, el abuelo sonrió, sintiéndose agradecido por el día. Al sentarnos. Al sentarnos. Al sentarnos. Al sentarnos. El abuelo sonrió, sintiéndose agradecido por el día. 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 Al sentarnos, el abuelo sonrió, sintiéndose agradecido por el día. Al sentarnos, el abuelo sonrió, sintiéndose agradecido por el día. Testing your listening. El sol de la mañana se levantó, y el aire se sentía fresco y puro. Desayunamos juntos, y el abuelo hizo sus panqueques especiales. Después de comer, salimos afuera, y dimos un paseo por el parque. Los árboles se mecían suavemente, y el canto de los pájaros llenaba el aire. El abuelo se detuvo, y respiró profundamente. Sonrió suavemente, y sus ojos se llenaron de recuerdos. Seguimos caminando, y la brisa de la mañana era refrescante. El abuelo señaló un viejo banco, y decidimos sentarnos. El parque estaba tranquilo, y algunos corredores pasaban. Observamos los pájaros, y el abuelo compartió una historia de su infancia. El sol de la mañana brillaba intensamente, y la ciudad despertaba lentamente. Nos levantamos del banco, y el abuelo estiró los brazos. Era hora de regresar a casa, y caminamos hacia la estación de metro. El tren llegó rápidamente, y subimos a bordo. Al sentarnos, el abuelo sonrió, sintiéndose agradecido por el día.